Atan le bon nniḍen. D afelleq. Ad testeɛfuḍ. Bonjour. Ad ttḥewwisen akk medden. Lameɛna ma nruḥ ad nḥewwes ciṭuḥ. Kumaṣaɣ-d la vidéo zgelli, ǧeɛleɣ tebda ziɣ, armi d tura i tkumaṣi, smeḥt-iyi. Après ad d-nuɣal, de toute façon, ad wen-d-mleɣ ayen akkenni ay d-mliɣ zgelli, sans votre présence. Donc, aql-i rrif n yiwen lac. Amkan-agi, armi d, c'est la première fois que je viens ici. Découvrir-t-id. C'est un grand fleuve. Atan akkinna. Ḍewren-as-d akk s les pistes. Ttruḥun-d akk lɣaci, ttḥewwisen, d acu ǧǧan-t un peu sauvage. Am tmurt. Mais quand même, c'est formidable. Anda wayeḍ dihin. Un autre fleuve i lǧiha-inna. Ɣas ɛewqen tura anda ad nerr. Ana aytmaten. Aman d laman. Kra n wanda llan waman, illa laman. Kra n wanda ulac aman, ulac laman. Lemleḥ. Tagi atan ur d-yettban ara parce que, ah, ziɣ on peut pas. Donc, azul fell-awen akk, wid i ɣ-d-ismeḥsisen, wid yebɣan ad ḥewsen akka ciṭuḥ, ad walin ciṭuḥ la nature. Wid i tt-ictaqen deg wasmi terɣa ar ass-a. Mačči d ayen ara tettuḍ. Ttwaliɣ ugad yesɛan des photos avant times. Sincèrement, il y a une différence énorme. Tuɣal lḥala mačči akken i tt-nebɣa. Donc, atan daɣ dagi, c'est un autre lac. Akka, xedmen-as akk ttawil, même pour les pêcheurs. Xedmen-asen akka des petites places. Anda apêcheur ad iruḥ, ad d-yawi taṣennart, ad ipici. Oh, ça aussi c'est énorme. Ça aussi c'est formidable. Bah, bah, bah. Ad wagi mleḥ. Ad lac-agi, ulac ad d-iniḍ deg-s. D asdegdeg. Tura ttstokkin aman, serraḥen-asen ciṭuḥ, leḥḥun. En même temps, abaraj-nni diɣ yettak-d ar wa. D axeṣṣar. La ssnen. Ifen-aɣ, ifen-aɣ di kullec, aytmaten. Voilà. C'est vraiment sauvage. C'est vrai, ǧǧan-t sauvage. D acu, ur tettafeḍ takaniṭ, ur tettafeḍ lḥaǧa akka, lkaɣeḍ, neɣ acekkaṛ en plastique, neɣ. Dagi, ddewla texdem-asen ttawil, texdem-asen les poubelles, texdem-asen kullec. Ad neffeɣ ciṭuḥ i lberwi n temdint. Mais aql-i rrif, rrif le fleuve-nni. Xedmen-as amkan. Mbeɛd xedmen-as des petites places akka i les pêcheurs neɣ i wid yebɣan ad qerrben akka cwiya ad walin. Walit ay atmaten. Ay, ay, ay. Ah, wagi, même pas 2 kilomètres. Sin ibarragen. Yiwen akkin akked wa, ya Rebbi, 50 mètres gar-asen, neɣ 60 mètres gar-asen. Wid iḥemmlen tamurt-nsen. U dihinna, anda akka tban la grue-inna, ara xeddmen lluzin n waman nniḍen, ttfiltrin aman-agi pour les robinets, pour... Yemma fedwa wi swan, i tala yebna uṛumi. Swiɣ ugadeɣ imawlan ma qqimeɣ fad yenɣa-yi. Et voilà. Ẓer sani yettkemmil. Mais quand même, c'est formidable. Lḥaǧa vraiment xedmen-as akk tiqenṭyar d timecṭuḥin. Ya saru, Rebbi irfed yesrusu. Voilà, atan dagi daɣen takit, c'est un cours d'eau. Meɛna xedmen-as tiqenṭert tamecṭuḥt. Ara xedmen a xuya i tmurt-nsen. Ara xedmen ttawil. i warraw-nsen. Ah, muqel akka di qenṭer. Annect-ilat. Ciṭuḥ n waman kan tiqenṭert. Xedmen-as daɣen bac tɛedda tkuryas. Mbeɛd, xedmen-as tiplakin dagi. Baignade interdite, barbecue interdit, l'espace naturel des Savoie et dîner prune. Hatan ay atmaten. Daxel-agi akk i d-ɛeddaɣ tura. Yella le parking, yella le moulin Bardin, aire de pique-nique, llan les bancs, observatoire à oiseaux, longue vue, station découverte. Kulci yella daxel. Awi-as ad tekker. Awi-d a Ḥmed Aberkan, ah. Ad tesḍemɛeḍ ul-ik dagi tura, ah, terra-k tmara. La sḍemɛeɣ ul-iw. Wallah. Qerb ar sḍemɛeɣ ul-iw. Attan tvilact-agi daɣen. D acu-tt tvilact-agi? Akka, j'espère ad iɛǧeb-awen ciṭuḥ lḥal. Nḥewwes-d ciṭuḥ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt tameqqrant. Tanemmirt-nwen akk wid i ɣ-d-ittabaɛen, wid i ɣ-iḥemmlen. Tanemmirt, tanemmirt, tanemmirt. Bye bye.